Joto no phai kaham ri so bo YouTube channel wo, akhe nrao nai tongmo no bo panda bari khakchangmo asuh khe ma tong, akhe nrao no ma kabo phi ou, uaingsouh ye bo video no yaphang ching mchupai ri ye nai ye, akhe mchi nai bo panda wo. Akhe phai tini kautma chung nailai nai, bo khe ba le Israel bai Palestine kaulaimo ni bsing yo ni kautma, abo no se phlao ye chung khnalai nai, akhe taoh wo Israel rao bo Hamas blung brouh je Gaza wo chom ye tongnai rao, aro tong ye kau tongnai rao, brao no, brao ni houhgra houhgra no khrouhsuh mthui, akhe houhgra houhgra majamani, blung brouh bo mthu wo ni houhgra rao no mthoimo ma, abo brao ni mmung bai brao ni samung houhgra ongmo ma, abo ma no se chung taoh wo nailai nai. Akhe bo ro bodei khe tong ou, sa ou, khupo ong ou. Boro wo je brao mthoimo ni jora wo list bodei khe tong ou, Israel rao brao sakhouhmo ni kautma wo. Bo, rao khe ba le bo blung brouh rao khe ba le, bo brouh rao khe ba le, bo Hamas blung brouh rao no abo mthu rao no zai khe ye aro ni houhgra houhgra ong ye bo ron relai thing yo, akhe Israel rao no kau thing yo bo 7 October rao thanng ye kau thing rao wo mkhrouh ongnai rao se. Akhe bo joto rao khe ba le taoh wo khe ba le bo sa houhgra le bo Israel Defense Force rao bai taoh wo kauthai ya ha. Poila ma keha ma khe ba le bo Ali Gadi hing nai. Bung bo brouhha khe ba le commander se bo Hamas ni. Hamas wo ni commander akhe Nukba Jabalia Assault Company hing ye brao no tong ou, he aboro ni ching yo bung khe commander ong nai. Bo pho no houhgra, bo brouh pho no thoi ha. Akhe Israel bai kauthai ha, open sing khe Zakaria Abu Mamar hing nai. Maamar hing nai bo bung pho mkhrouhma se, bo khe head klái ou International Relation Office in Hamas political body yo, bo khe tre deso juda juda bai khe ye bo Hamas ni no, bo bung khe deso juda juda bai khe krunglai ye aro ni ching yo politics dei de hatma khe nangkhruhma lai nai bo panda wo, bo Hamas no rao ri nai bo panda wo, abo ni khe bung pho keha mkhrouhma se. Abo khe Belar Aikadra hing nai. Bo bung khe commander of Nukba Southern khaoh ni Khan Yunis Assault Company. Bo pho no bo Hamas ni keha blung brouh mthu boro ni ching yo keha company khe brao banamo ma aboro ni mkhrouhma se. Bo pho no thoi ha Israel Defense Force rao bai kauthai mi. Apai khe Muataj Eid hing nai, bo pho commander se, bo pho Hamas Southern District wo ni keha national security hing ye brao khe ou, himba bo Hamas blung brouh se, bo bung pho houhgra, akhe bo brouhha bo no thoi ha. Akhe abo pai ha sing khe Jawad Abu Smala hing nai. Bo pho no Hamas ni keha minister economy ni klái ou, bo Gaza Strip wo ni, bo pho Hamas blung brouh se, akhe bo bung pho no kauthai ya ye bo pho no thoi ha. Akhe Merab Abu Merad, bo pho the head of the Hamas aerial array. Bo pho Gaza ni no, bo pho Hamas blung brouh no, bo bung pho no kauthai ya ye thoi ha. Akhe taoh jora wo Israel rao je bo Hamas blung brouh rao ni bsing yo houhgra houhgra ongnai rao joma 60 taoh jora wo mthoi ha. Himba tre aro siphai ong ye blung brouh ong ye tongnai rao no le abo no le gbangma no thoi ha, khe public rao pho no thoi ha. Akhe abo ni bsing yo brao tukemo no hingphi sna mkhrouhma rao khe bsa jora taoh wo ong ye tong ou. Khe nrao nai tongmo no bo panda bari khakchangma asuh khe ma tong ou. Buskang video mai sophi mai nai bo panda uaingsouh bo channel no subscribe khe di. Akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Khe yaphang chim chupai ri nrao nai tongmo no bo panda wo tre bai nrao no khakchangma kau saphi ou.